agus inis an lína ó Carna Gaillimhe tá Faye Ní Dhomhnaill Uachtarán Aontas na Mac Léinn ó Ollscoil na Gaillimhe. A Faye fáiste go junior a bheith? Very good. A Faye tháinig mé hiú ag caint ar nuacht ortaí agus gCathair le déanaí agus bhí tú ag caint faoin ngéarchéim lóistín do Mac Léinn na gCathair na Gaillimhe. Sulla leabharíonn muid faoi sin, de bhar go méid seo an céad uair dom aglah radio dhéanamh leat. An féideat ar dús a Faye acu a thabhairt dar néiste ar dhéarnéar a fem faoi de chúla agus faoin malach ina áireamh leat a bheith i de Uachtarán Aontas na Mac Léinn Ollscoil na Gaillimhe? Yeah, Keisha. So, for the on air and we've talked on the each hitch me off my horses and also because it's faster ACU Galway agus hitch me off my horse agus shin rug me go Ollscoil na Gaillimhe agus be like okay Tom kun cower horse still gun or bit grafasium cower or horse still so yes I'm 100 wrong agus shin be smart to only non some also show if go part time shaha agus shin agus me Emily came be regular that Creekna las an Ollscoil agus sin cost keen the cordialum agus door sheets and came from go to Shasov sa tauhan don colted like he's like yeah Tom Ciaráin actually so he asked me more last week from Gailge so if go Gailge law I'm sure the Mujinos gonna got him more arcade Ollscoil in Aaron le if go Gail law I'm sure achu Aaron just August the main man Cade Ross or in Aaron so we say just agus sin cha mé blion mar lasig dron agus sin vís mar sin reach vís régle a Creekna agus sin hí cúpla Mac Léinn ag chalk their horse agus vi sin gra an tu shaf mar dron son sin sais vohig me trust go bhaim mo chuí as na Mac Léinn go gog or hias me mar dron mar like mas for go sheet in curry like arigo shot agus ta sheets in yuri gashasi me is kerk shasan so an sin shaf me mar dron agus buig me an tauhan vís I gona burstini ela agus so tá mo rééis mar ugran beag nach Creekna beg me Creekna I mi mehes agus tá Colleen ela I mi in isfi ar tauhan cúpa man him. Okay. Si go hé hahan an job lat mar las if got Gailge? Yeah, vi sé ar jaus. Vi sé Jacker Orange just Marialler just grow me in mainrach ach Shaka sin vi sé ar jaus mar bevor an privilege le vet an Gail in a Cur con Keen Master Mac Léinn agus gohorhe Carrick no scalav mar tá an Gail hook dear can nakalin agus sé Ollscoil na Gaillimhe an tain Ollscoil ga hanguk in air and so really bevor an privilege agus yeah. Like táiste gom bhfuil Gaillimh beidir in éach le béal ferriste aithinte mar an sort chathair is céalach in éireann. An gapan tú bhfuil sé seo fér like? Go bhfuil Gaillimh no ferriste? No, yeah, an bhfuil chathair na Gaillimhe like an bhfuil sé mar chathair céalach in Iorras? Sheelam like it's mas rud ag golar géan tú an Gailin chucky tú mar like aber tá foreign pile an Gailach in Galway tá agreeing Charlie Burns bookshop agreeing sheets and club lower to Gailin tá deis an the quid sim sa Gailin a layer ní gá go meocht tú céad bangéid gafa is sí na Gailge tá sé an agus tá sé tá tú an chalk there. Ní raibh mé gCathair na Gaillimhe le roinnt blianta nuas ach chuala mé agus seo mo taithí féin freisin gur cloisian tú an Gailge gCathair na Gaillimhe ó am go ham le fiú nó nach bhfuil tú ag leabhartí le nuair tá tú ag dul timp na sráid óran tú cloisian tú agus is anmh capan se a hálíonn sé seo maiile a clé an é seo do taithí féin freisin? Yeah, Keisha, it's Mahan Rode, like mar literally beg to few Selena a Tesco canig, Milshan, August beg to now on Gail and a Clishal Tate here that's no, Orclon on Gail August, so it's Clush and Tunadini, Timple the Hot Egg Lord on Gail August, it's Nice Móna, I'm a catagum Doug John Lahers A. Beanie, Gla Cora of Active Tree Gailga.
Is just rud é seo ceapse. Ok, bhí ócád a gibh san Ollscoil a déanaí a fé i gcóir leis an agiach threshold. An féidead níos mó intin dom faoin ócád agus faoi ngéarchéim lóistín do Mac Léinn in Ollscoil na Gaillimhe i gcuideanna. Yeah, Kinta. So, dagrig on imach sin le threshold, mar sais law chartan na keys. So just not really good to eat keys knows is keysy who go up to Aaron Olas we day the charta. So vi sé clusti agan a reach dini Bejer, August sheetan ag fallray le bogamach off a good lóistín agus just clusti to grow like Bejer on landlord a chuinál an hairless not go ceart occup sa chat. So vi geri on Olas fád a chur fád a Mac Léinn in Ollscoil na Gaillimhe. Onas go she to landal isteach, lóistín, Uachtarán, ní gá go mbeadh sé an dín, ní gá go mbeadh sé an, structured. Just bhí muid géirí go mbeadh an Olas fáil, go generalta de Mac Léinn, go mbeadh siad rud a chin se fitar amach. Agus an sin, ó taobh lóistín na an gáilibh, rinne mar survey, is semester hain am léana, agus tháinig muid tá cúig fan géad de Mac Léinn in Ollscoil na Gaillimhe, gan lóistín, tá siad an fánacht de mrúógan ó tá siad ag tastal ó chundé eile agus an sin tá gá dhéag fan géad eile ó bhfuil ag fánacht le chláán nó agus bhí sé antábhacht dún am léana a léir do rií, mas rud ag bhfuil ag fánacht le chláán. Le rií sin nachró lóistín ar fágat. Mar closin tú ag gcónaí, dean daoine, bhí antá an Connemara sin an gáilibh nó choníonn Mac Léinn an gáilibh. Níl an táir sin just like choníonn de chlánain ach níl lóistín agus fós sin like de chláán ní ro lóistín do Mac Léinn ar fáil coch agus tú ag freastal ar an Ollscoil. Ceapan sé beidir go mé mí ceart a ceapan sé gur fearr leis a lán daoine daoine óga tá chuint faoi fanacht lena heismthirí an áit lóistín an mar tá lóistín cosach freisinach Well, yes, an ceart agad is fearr le daoine óga a bheith ag fánacht le chláán in aig a bheith ag éach as lóistín ach sin margheallar an phrais. So anis hagann sé thnáis chun an rud sin like ní ró lóistín sir sáilta lonha de Mac Léinn ar fáil don Mac Léinn sin tá sé ag dul in níorde le tá an phrais ag dul níorde bliana a ríist. So anis caithí daoine fánacht le chláán ach ní sin an scéil fiúnar a thosig méid an Ollscoil ní mór an daoine ag fánacht le chláán agus tá sé ag really níl sé dul go mbeidh am léana. An bhfuil mé ceart Connemara gur bé an ngéarchéim lóistín na gCathair na Gaillimhe an aibis mó do Mac Léinn i gCathair na Gaillimhe? Yeah, cínta go mbeadh an ceart agus. Ok, an bhfuil an choras lóistín do Mac Léinn i gCathair na Gaillimhe dar leat briste mar sin? Yeah, sílam gur bí an rud le gáilibh ná tá an chuid digs an gáilibh agus tuigim an tábhacht le dig agus ní gá go mbeadh digs ar fáil de Mac Léinn agus an sin fecinn tú digs Bejer agus itan lún go híine agus an sin caithí an Mac Léinn bug amach óntacht i ri an deir seachtain ach nuair atá like Mac Léinn idirnáisiúnta níl an rá sin acab agus tá annach chuid Mac Léinn idirnáisiúnta agus tagann siad an seo agus nach digann siad an ghfuil ngéarchéim lóistín an seo an gála freisin. So siad ghfuil cumarsáid mar ceann den rudí is tábhatí gur féidirlinn a dhéanamh module lóistín. Ok, an bhfuil dóchas an mar sin do ábhór na Mac Léinn sa blianta tá macrán in Gaillimhe an gapan tú? Ní dóilm ghfuil dearfach dóchas agan go fóil. Beidir má rud é gur féidirlinn casa leis Minister Lawless agus an 5 shot of flame or shot of rud atá ag iú ar ná just go mbeadh cumarsáid faoin 5. So níl an dóchas go fóil. Ok, luí tú an tara an sin bhí cruinniú agrathe ná léir le déanaine an raibh? Yeah, bhí so bhí muid ag fóisiú ar
our survey modular lóistín darvanam generation immigration. So just image giri or the haring Aaron vibe agus gahora gur knock ro sé few in all of one like aber rinne clash na Ollscoil Kirkig survey agus holding sheets and gro fizz a hook van gauge Mac Léinn ag dul chun wrong in a okrasuk many fagelo ichas bia ta Mac Léinn Arena nach fagelo ichas lóistín agus go sé ag umpu a miar plancha tá Mac Léinn UCD tashitan ag isk ag ik nís mó ná shachéid séchéid don bhí don kies agus ní ceartation is Mac Léinn atá geis leis an ceisio so bhí migéri or the haring turn pipe sin. Okay, agus honig mé ar na man ho siad gur dúirt roiint teachtaí dálaí go mbeadh siad ag freastal ever ócáid ach níor drasta siad ag an néir, was seo fair? Yeah, so an rud ná heolmid chore chun achan teachta dála atá ag fi fé láthir. So ben an céadrug agus an sin bhí ancas dó a dragar an réfos agus an sin luigh siad in nachró luigh siad in gro siad in le teacht agus an sin ar an margin near tháinig siad. So it's more untrue é sin. Okay, leis muid de ceistin a bhí lóistín an gCathair na Gaillimhe a féidir at acu thóirstóm fin sort oibre eile atá idir lámh a got mar Uachtarán ar Aontas na Mac Léinn ó hús na bliana acadúla seo? Yeah, cinse. So aber mbliana bug na running na chéime bug an Ollscoil gan Corr nó gan sais proséis ceart bheith so táid an mun factas fé láthair ag Lord fi sin mar níl sé chom nó Corr the faoina tá tífund agan mbliana so seo de Mac Léinn trafinscannach so tá agad ar fáil agan in is dómh mas rud é gur gaiithí siad iachas smuidin nó gur gaiithí siad iachas éadí nua go mbeadh an agad ar fáil dómh agus ní beag siad san Feabhra ó taobh cuasaí agad de just chun a chuid inscanna a léirú. Agus tá simagah san Aontas ceist gas agus an fáil sin nach bhfuil? Yeah, bíon so mar hampla tháinig muid ar an nuacht goró an Ollscoil ag comhaibbrú le technion seo cólacht ó Israel agus nuair léonn tú faoi go bunúsach is R&D wing ón IOF iad ní fear Ollscoil iad agus so thulamar goró an Ollscoil ag comhaibbrú lo so dagrig mid agus an Palestinian Solidarity Society agóid 16 so rinne mar an céad ceann agus bhí sé harcíonn bhí 4 daoine beidir agus an sin an céad agóid eile bhí Iorras na Ollscoile arsúil so seo an governing body don Ollscoil agus sin mehéin agus birtificí eile ar an Iorras so bhí mud taobhaiste ag Lord le an Uachtarán Aontas agus meáránaí faoin gá gur meoch siad in ag dul siar ón gunra sin agus an sin a nuas ar sin bhí Connemara á agrú no brodom bhí agóid á agrú ag Palestinian Solidarity Society taobh mo don cruinú freisin so bhí brú ón na gá híh so bhí sé deas é eiscin na Mac Léinn agus an cultas ag comhaibbrú le chéile chun an chunra sin a chrísnig. Okay. Bhí sé just caint at a radio nu a fé bhfuil rudí barta got faoi cad a bheith dhéanamh go taréis na bliana acadúla seo? Like mar hampla like atá discom go bh déanamh cuasa gcuilge faoi láthair an sima go a bheith ag obair san airna gcuilge mar hampla? Well, actually, tonic shafted Aontas an Lein Éireann seo an Aontas náisiúnta mar lasig drum factus so tasúlagum go bhaid me the cool of day. Agus is job lá aimim sé seo nach bhfuil? Yeah, tasúla an job seo.